Bishi bhal para hoi ase. Dikhai dibo dei. Oh, wow. Eman bhal para hoi jaise de. Etu aro dusra bana, dusra aro. Family members sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Aji toh hoile moi aro item toh moi laga aji bi pork ase. Aji toh mota video banai toh etu karne moi pork la recipe loina ase. Simple ase, pork chilli banabo koina bhabna kuri ase. Hoile bi tai kinia khai, kinia tai khala china banai na toh tai kinia bana, tai kinia khai etu la hisab para moi ani ase de. Eni simple ase hoile bi apni first para last tak sai dibi. Aji toh hoile bhai bi nai, cameraman bi nai, moi la cameraman, moi la bhai thaisile, tai jai jaise school te, toh moi aji toh moi ekla video banabo, kina banabo najane de, bhal nahole le eku nohoi, ignore kuribi. Pork toh etu dise de, moi katise, dhulaise, ena dangor dangor piece kurina etu dikchi te dalibo de. Dikchi te dali na, etu toh kiba, moi dangor dangor piece katise piche te na, etu yate dalia piche te boil kuribole dibo, olop pakia nishina kuri dibo na, etu piche kati na choto lamba piece toh ena kuribo hoile olop piece choto choto na, ena kuri na fry kuribo, etu moi pura dikhai dibo de apni khan ke de. Moi etu khan toh choto choto piece khan toh kiba khun bi ani na ase na, toh khun te moi banai dibo de. Moi pani dali dibo de. Thik para phuti bole dibo de etu. Vinegar bi olop dali dibo. Off camera bi olop bishi dali dise de. Pahori na. Nimok bi dali dibo. Ena kurina bohai dibo de. Moi bohai dia la toh nadikha hoi jaise hoile bi sabi. Ena bohai dise de. Etu thik para phuti bole dibo. Ginger, garlic khan bi pura mehen kurina ready kurina rakhise de. Etu bi olop uthabo. Dali dibo, olop phuti bole dibo na. Ena hoile flavor toh mangso te jabo na. Etu toh hoise, piche phutia time te dikhabo de apni khan ke de. Phutia start na ulai dise hoile na, etu piche te apni khan ke dikhabo. Bishi lamba chora bi apni khan bi alchi lagi jabo. Moi etu toh piece choto choto kurina khun te banabo etu toh. Moi khun te bana la bi apni khan ke dikhai dibo kina banai ase. Sob manu la bi style alag alag ase. Moi la bi style alag ase de. Khun toh dali dise de etu de. Ena kurina khun dali dise. Hat para mehen kuro, guta guta bi kunba ase na. Hat para mehen kuribo. Sabole ena hoile khabole toh taste ase de. Moi mehen kura piche te dikhabo apni khan ke. Iman he mehen kuribole parise de. Kiman mehen kuribole parise, mehen kurise, ena hoina chari dise. Sabi, mangso toh choto choto piece cut kuri dise de, dhula bi dhulai dise. Ouch. Aha, bishi jor para dali dina pura moi ke lagi jaise hat khan te. Ena kurina ase de, etu bi ase, etu bi dalibo, tai la brain khan ase. Gahori la brain khan. Etu khan toh last te dali na, aste para dali na guta ulabo. Mehen nakurai dibo, etu toh mehen hoi jabo. Etu khan dali na, yate bi ginger garlic khan dalibo de. Ena kurina boha piche apni khan ke dikhabo, ki ki dalibo na. Toh gahori mangso bi phutia start hoise de, moi age te dala toh. Sabi, enika phuti ase. Ekbar ase, duita tin sobji bana ase. Khun bi bana ase, gahori mangso bi bana ase. Sabi, ena phuti ase. Gota gota kuri dibo toh. Ako. Wah. Piece toh sabi, eman dangor dangor kurina ase. Etu piche patla patla kuribo, slice kuribo. Etu piche te nama piche apni khan ke dikhabo de, olop thakina namai dibo. Yate bi pani dali dibo de. Pani nadalile juli jabo nohoile toh. Aro khunda gota gota hoi jabo na. Etu ne pani dalibo, ena ena bohai dina apni khan ke dikhai dibo de. Gas on kuri dise. Bohai dibo. Sabi. Yate bi ginger garlic khan dalibo. Hoise, ginger garlic dali dise. Etu ena kurina hilabo de. Etu toh khunna sobji te dalibo de. Etu bas tenga kina gota dangor dangor kuri na ase, etu dalibo. Hoise de, phuti bole start hoi jaise. Etu khunna sobji bi. Moi bas tenga dali dibo. Bas tenga dalibo de. Etu tenga kurina jhal type banabo, olop chutney type na. Nimok bi dali dibo. Marcha toh etu ase, etu dali dibo. Marcha etiya dali ase. Adua, losun, marcha, sob dali dise, ki dali bole ase. Etiya toh phuti ase koile khali hilabo. Etiya toh eku kam nai ase. Ena hoina chili powder dali dibo, pahuri jaise age te. Ekta spoon dali dibo. Bon kuri dibo. Sukha kuri bole dibo. Sob dali dise. Piche te dikhabo de. Etu bi eman phuti ase. Hoi jaise naki? Hoi jabo. Mangso bi bishi norom thaise. Nail para chamtaise le, taila chamra toh over norom. Nail para choise le bhangi jai ase. Etu ene eman phuti bole nadibo, fry bi kuribo na. Etu ene mane kuribo, etu ulai dibo. Etiya toh olop thanda kuribo, etu piche piece kuribo, nohole bishi gorom ase, chubole napare. Moi taila brain dala time te video kuribole pahuri jaise. Hoile bi, moi yate ase, moi dali na. Paki bole hoi jaise. Nahilai na na, aste para nohole bhangi jai na, brain khan toh bishi soft hobo para. Taila brain khan dali dise. Ena hoina piche pakia piche te ulabo de, etu toh de. Aste para ulabo. Etu check kuribo de. Hoi jaise sobji toh. Taila brain dali na thaka toh etu ulai lobo, nohole fry para bi hilabole napare. Aha. Aste para ulaise hoile sobji toh. Moi ulai na apni khan ke dikhai dibo piche te. Taila brain toh etu ulai dise. Sabi, iman paise. Etu eku nohoi, manu hoile kafi ase. Sobji bi hoi jaise. Aru bi olop sukha kuri lobo. Iman bhal para pakibo, iman bhal ase, eku nohoi. Moi piche dikhabo, off kuri. Pata dalibo koto pahuri jaise. Etu dali dibo, eku nohoi, ete hoile bi. Dise. Spoon loi na hilai dibo. Hilai dise. Etiya dhakna bon kuri dibo. Piche sabo. Etu la kirai bi bohai dise de. Gorom bi gorom hoise. Etiya etu dalibo de. Oh. Piche te dikhabo de etu. Sabi, sob dali dise de. Mangso toh bishi boil kurise, kunba toh moi ulai dise, bishi hoi jabo na, kirai te kiman gushibo etu la hisab para banabo. Etu ena kurina fry kuribo. Taila tel ulai dibo de fry kurina. Sabi toh ena phuti ase de. Etu ena kurina lal kuri lobo, fry type nishina na. Ena kurina aro dusra fry kuribo de. Vinegar, soy sauce khan dali na na. Ena banabo de. Fry toh bishi bhal para hoi ase. Ekta toh ulta kurina dikhai dibo de. Oh, wow. Eman bhal para hoi jaise de. Au, etu bi dhulai ase de. Moi ke lagi ase ena. Piche te dikhabo, fry hua ja piche te de. Etu hoise. Gas off kuri dibo. Hoi jaise. Crap, crap kuri dise. Nai, nai, aru etu bi, etu hoi jaise. Etu last ase. Etu toh gahori mangso bana toh last ase de etu. Sabi, ephale bi hoi jaise de. Tel eman uri thaka pra, moi bon kuri dise sabi. Tel eku dala nai de etu. Gahori la tel ase, eman olaise. Sabi. Eman bhal pra fry hoise de. Etu khaile bi matha te najabo de toh. Hoise. Etu aro dusra bana, dusra aro ready kuribo, dusra la karai bohal de. Dalibo de first toh. Etia ena kurina bon kuri dibo, gas bon kuri dina na. Mix up kurina dibo de. Etu ena bhal para milai na, masala khan bhal para bitor te ghusi bole dibo na. Ena kurina pani olop dali na phuti bole dibo. Etu olop time karne ena dhakna bon kuri dibo de moi. Pani dala time te dikhabo. Sabi de, hoise, etia toh fry kiman kuribole ase, kuri dise. Etia toh pani dalibo de. Pani dalibo, thik se phutibole dibo. Hoise. Eku nadalibo hoise, ena kurina phutibole dibo de, phutia piche apni khan ke dikhai dibo. Lau ase, etu boil kuribo de, Naga style para plain boil kuribo. Etu boil kurina, katia piche apni khan ke dikhabo de, kina boil kuribo, simple boil kuribo. Phutia start hoise, etu toh piche de sukhabo, piche de dikhabo de, apni khan ke. Sabi, kati dise de etu toh. Etu boil kuribo, boil kura time te dikhai dibo de, alop khuli de. Sabji toh khali etu bachise de, boil toh. Dusra toh sob bi hobole hoi jaise, etu bi hobole hoise. Sukha hoi jaise. Sukha na kiba kuribo logo. Wah, eman moza olaise de. Etia toh hoise, pani bi sukise. Ebar hilai na. Ebar hilai dibo, hoi jaise etu toh. Etia toh boil bohabo de. Hoi jaise etu toh. Boil toh etu ase. Etu ki ase? Lau. Lau. Bottle gourd. Toh sob hoi jaise de, khali boil he baki ase. Mota bi uthi ase. Bhat khabole uthi jaise, bhat kha manu tohle ready kore. Sabi, moi la borton bi dhula bole eman olai jaise. Letera. Toh dhula te aro time jabole ase. Moi etia dao lobo, ena hona. Ki ase? Pata. Kol pata. Kina ready kuri ase, table ready kura la dikhai dibo apni khan ke bi. Aya. Dao loise. Dao para katibo. Bana shuru hoise, jaga bana ase. Kha wala bi uthi jaise. Khabole ase de, ready hoi ase. Tai khabole uthi jaise. Moi etia jungle phale jabo. Sabi. Jungle toh. Oh, moi la murgi toh sabi da. Hey, sabi da, moi la ghor toh. Pani, pani. Over plain hoa para pani jamai na sabi na. Ay, ay, ay. O tate ase kol pata toh, etu khan lobole jabo. Chalo. Pata toh etu ase de, eman fresh sabi toh. Ena hona table bichabo. Etu table te ase de, etu table bichabo. Ki kurise toi? Etu ki ase? Yate ki chor kurina khaise toi? Madhuram khaise toi. Acha. Madhuram taste ase na nai? Hello kobi na. Hello friend, kobi. Hello friend. Mama ke subscribe kuri dibi de, kobi. Mama ke subscribe kuri de. Ji hole kuri de, kobi. Ji hole kuri de. Na kuribi na, na Durga be. Tui bi kuribo kam. Ha, ahibi jaldi kuribi. Prepare kuri ase de. Oi. Koi, koi. Dhulabole pahori se, dhulabole le ja ase. Chalo. Dhulai dise. Koi, side, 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 side. Cho, ready kura start hoise de, khabole la. Wah, gorom gorom ase de bhat to. Wah. Aru dalibo? Kotha start hoise de, arrange kuri ase. Ya, ya. Khabole paribo na nai? Wah, wah, wah. Sob uthai lobo. Bana time te bishi dikhishile, kamti hoi jaise to. Wah. Jol bi olop ase. Ena dali dibo de. Na kine? Sob dali dibo ni? Khabole na parile. Khai lobo la. Aram pa. Ha, etu de. Ye. Tenga to thik thak dalise de. Vinegar to dalise. Yate ni? Yate side te na. Etu khun la mangso. Bamboo shoot te masala, mazanga bi dalise. Boil. Sabi, etu toh taila brand ase. Eman kamti hoi jaise. Bishi thakisile age te toh. Bana time, na bana time te toh. Etu khan ase. Sabi. Aji toh moi jun khabole ase de. Sabi. Thik ase, yate pra last kuribo aji toh. Kha khan toh, etu khan toh mota la channel te ase. Description di na thakibo, apni khan tate check kuribi. Bishi wala toh taila subscriber khan de ase wala, moi jana tak toh. Yate pra last kuribo. Mane pabo. First pra last te sai dibi, subscribe bi kuri dibi, notun ase koile. Koi thake, etu ne alchi lagi thakibo, hoile bi moi koi na alchi na lagibo, tui khan bi huni na alchi na lagibi de. Bye bye.